Buenas tardes, profesor. Mi nombre es Araceli Ugaz y voy a hacer el trabajo de Consuela, ya que no hubo una buena coordinación con el equipo. El ecosistema que corregí fue sobre el bosque tropical del Pacífico. Está ubicado desde el norte de Colombia hasta el norte de nuestro país, en Tumbes, con una extensión aproximada del 0,02% de nuestro territorio nacional. Sus condiciones climáticas. El bosque tropical del Pacífico cuenta con un clima particularmente húmedo. ¿Por qué? Porque aún incluso con altas temperaturas cuentan con lluvias incluso en verano. Ahora, también se caracteriza por la existencia de árboles de 30 metros de altura y un denso bosque, lo que da hogar a diversas especies. ¿Cambio? Sí, se cambia. Ahora, la flora y fauna. La flora es la flora es rica en especies y con un gran número de endemismo a nivel de subespecies. ¿Qué quiere decir endemismo? Que es, por así decirlo, que solamente encontramos ciertas especies en este lugar. No podemos encontrar, por ejemplo, una cedrela o un centrolobium en otro lugar del mundo. Eso es lo que quiere decir endemismo. Una especie o subespecie que solo se encuentra en cierto lugar del mundo. En este caso, en Tumbes. O bueno, en todo lo que es el bosque tropical del Pacífico. Ahora, Perú da paso a la diversidad de flores y vegetación, ya que se encuentran presentes en ese dominio amazónico. Acá en las imágenes puede ver un cedrela, un centrolobium. Son una de las pocas plantas, por así decirlo, que podemos encontrar en este lugar. Ahora, la fauna. Hay una gran diversidad biológica, tanto a nivel terrestre como acuático. Las condiciones de temperatura, de humedad y, bueno, relativamente todo lo que tenga que marcar alguna, por así decirlo, hábitat de las especies son necesarias para su existencia y para que sea diverso. Nosotros contamos con la única zona peruana costera donde existen primates como una lobata paliata, que es el aullador rocoto del Pacífico, por eso del Pacífico. Y el Celus centrifugus, que es el mono blanco. Acá tenemos al mono de Bachín, al agua constrictor o constrictora, a la caracara encrespada y al micrurus, que podemos ver dos tipos de especies. Seguimos con las problemáticas que podemos encontrar, que es la tala indiscriminada. No solamente vemos esta problemática en esta zona, sino en otras partes del país, como en la selva amazónica. Incluso es un problema a nivel global. La expansión agrícola y la ganadería ilegal es algo también que genera una problemática. ¿Por qué? Porque uno, al ver la tala ilegal, le estamos quitando el hábitat a diversas especies, como en este caso podría ser el mono. La ganadería ilegal. La ganadería ilegal puede dar, no ganadería, sino caza ilegal. Esa sería la palabra. ¿Por qué? Porque a veces hay, personas, cazadores que simplemente cazan o por diversión o simplemente porque quieren vender la piel de uno de esos animales que tenemos. Eso genera, por así decirlo, poner en riesgo a las especies endémicas que tenemos. Eso sería todo. Muchas gracias. Buenas noches o buenas tardes.